Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһэр биналыыр алгыстаах алаадьы оҥоробут. Саргын хаҕылыахха. Биир стакан үүт, оннук су уу. Бу сылаас иҥмууда. Комнатная температура буолар Туустуугу кутабыт. Онда бурдукпутун примерно бу манна эмиэ киилэн аарбыты бурдук барара болу. Дьэ чугаһаата. Ары маннык аһары хойуу буоллаҕына арыыбыт сылыйда. Биһи остолобуойдарбытыгар бу ДП-1 столовая, ДП-2 столовая, Мисерхоз столовойугар саха мааны хабарта баар, сыаната чэпчэки, онон бу кэлэҥҥит биһиэхэ минньигэстик аһыыр буолун, оннооттон биһи көрдөрүүбүтүн эмиэ туһанар буолун, ускутугар туһанар буолун. Ханнык эргитиһэллэр буһарабыт алаадьыбытын. Оччоҕуна сыстыбат. Сыстыбат уонна арыырын мээнэ оборбот. Бу алаадьыны сүөгэйи кытта, барыанньаны кытта.